Croeso cynnes iawn i chi i Theatr Newydd Sbon Ysgol Gymraeg Ystalyfera, Theatr Chiswell. A dwi'n mawr obeithio y byddwch chi'n mwynhau ein gwasanaeth Nadolig heno ac ar ran staff a disgyblion yr ysgol, ga i ddymuno Nadolig llawen a dedwydd i chi gyd. Neithiwr, a'r angylion yn nythu yn y llwydrew ar Frigair o Lewydd, yr oedd y baban a aned i Fair Ddiwair. Fy nyweddi, yn fwndel ar ddirgelwch, ni wyddai Mair paham, bod y sêr yn en, ceneitio yn danbeitiach uwch ei phen. Noson Fel Heno gan T. Llew Jones. Ar noson fel heno, yng ngwlad Jwdea gynt, a'r sêr yn llond yr awyr, a'r gaeaf yn y gwynt. Fe aned yno i'r forwyn Fair, ei baban bach ar wely gwair. Ar noson fel heno, a'r dref yn cysgu'n drwm, fe ddaeth bugeiliaid ofnus at ddôr y llety llwm, ac oddi yno'n syllu'n daer, ar wyneb annwyl, baban Mair. Ar noson fel heno, dros erwau tywod poeth, o'r dwyrain pell i Bethlehem, fe ddaeth tri brenin doeth, i blygu'n oeraidd yn y gwair, i roddi mawl i baban Mair. Ar noson fel heno, cawn ninnau'n gofio'n hyd, am eni, yn Jwdea, waredwr mwyn y byd, a chanwn gân i faban Mair, a aned gynt ar wely gwair. Ers disgwyl maith am ddydd yr oer, a drothwy drws Nadolig, a'r plant a gwtad gyda'r wawr, i foelon y diwrnod mawr. Pan oedd seren yn rhagori, dyfresodd dros angori. Un o'r broffwydau yn aroleuon, er gofal Iesu. Cafodd maith y dydd hwn, mewn bwyty gwag ar wely llwm, a'r noson olaf dan y sêr, yr Iesu a ddaeth i'r byd. Pan oedd seren yn rhagori, dyfresodd dros angori. Un o'r broffwydau yn aroleuon, er gofal Iesu. Cofiwch hyn a gweddi, a adeiladau trwyri, a er gofal Iesu. Pan oedd seren yn rhagori, dyfresodd dros angori. Un o'r broffwydau yn aroleuon, er gofal Iesu. Pan oedd seren yn rhagori, dyfresodd dros angori. Un o'r broffwydau yn aroleuon, er gofal Iesu. Am ddyfod nos pob nos, ni oeddai hi, fod yn ddiffagal ffrwydrol a roi'r hen fyd ar dân. Pwy yw'r un a genhedlir wrth gnawd? Pwy bia'r galon sy'n cydguro'n dy gorff a churiadau dyfal dy galon? Gwrandawa fel yr esgyn diwyd, yn ymffurfio'n berffeithrwydd yn ystawedd y dôr, yn ymrithio ac yn hyd cnaed, yn cyfannu ac yn magu mêr. Ar canol nos gudd serennog, heb na chri, na gwery'r ysgol, llithrodd Iesu, berlyn nef, o flodd ei fam. Ydy, mae'r Nadolig yma unwaith eto. Ydy'r goeden wedi ei phrynu, ydy'r cardiau yn y post? Mae'r holl ruthro a phrysurdeb yn gwneud i'n hollol dost. Gwneud y mince pies a phwdin dolig, a chlanhau'r tŷ. Ambell waith mae fel rhyw syrcas, neu'n debycach fyth i'r ffair. Pwy feddylia bod ni'n cofio babi bach ar wely gwair? Beth yw synnwyr y gwylltineb? Beth yw'r gwario, beth yw gwerth y gwario i gyd? Beth yw pwrpas y Nadolig? Beth yw'r neges i'r holl fyd? Yng nghanol prysurdeb y Nadolig, prynu a'r pacio, anfonwn atoch anrheg gwahanol iawn, a rai ran ni i gyd, dyma ddymuniad cynnes cywir i bob un ohonoch chi yn y Nadolig hwn. Dymunwn bydd eich Nadolig yn Nadolig llawen a dedwydd. Diffodd y golau. Roedd yna rhywbeth yn go arbennig yn nhre'r Nadolig, pan ddiffoddodd y trydan. Dim gwerthu ym Marks, dim coffi yn y caffi. Y siope'n dywyll fyd. Fel petai'r gwir Nadolig yn ceisio cael cyfle i rannu'r genadwri. Ac yr oedd rhywbeth yn braf yn yr arafu, yr eistedd, y disgwyl, a'r siarad efo'n gilydd. Roedd Duw yn deall yn union beth oedd i'w wneud pan dorrodd o'r cyflenwad trydan noswyl Nadolig. Dewch at eich gilydd a bloeddiwch ynghyd fel un. Alleluia. Wyrth ar feddwl y seren fawr glir, yn arwain yr heol i ni. At breseb y baban, y plentyn bach tirion, a ddaeth yn waredwr i ti ac i mi. Yno'n gorwedd yn gydachaid tlawd, yno'n cysgu yn drwm. Babi bychan y frenin yn ffawd, yn gyfoeth mewn stafell llwm. Daeth gŵyl y baban a gwynol i'r byd, deuwch cenwch clodforwch. Dewch at eich gilydd a bloeddiwch ynghyd fel un. Alleluia. Tri o'r dwyrain yn plygu ei glin, a'i offrwm i'r babi yn drin. Ond o, dyma offrwm i ni gan y babi, yr offrwm o heddwch i'r byd. Daeth gŵyl y baban a gwynol i'r byd, deuwch cenwch clodforwch. Dewch at eich gilydd a bloeddiwch ynghyd fel un. Alleluia. Noson o ddiolch am Bethlehem dref, 2000 o flynyddoedd yn ôl. A'r helau heddiw yn dathlu ynghyd, y cariad a dawodd y babi ar ôl. Daeth gŵyl y baban a gwynol i'r byd, deuwch cenwch clodforwch. Dewch at eich gilydd a bloeddiwch ynghyd fel un. Alleluia. Dewch at eich gilydd a bloeddiwch ynghyd fel un. Geni Iesu y Meseia. Dyma sut cafodd Iesu y Meseia ei eni. Roedd ei fam, Mair, wedi cael ei haddo i fod yn wraig i Joseph. Ond, cyn iddyn nhw briodi, dyma nhw'n darganfod bod yr Ysbryd Glân wedi wneud hi'n feichiog. Roedd Joseph, oedd yn mynd i'w phriodi, yn ddyn da a charedig. Doedd e ddim eisiau gwneud esiampl ohoni a chyhuddo hi'n gyhoeddus, felly roedd yn ystyried yn dawel fach i ganslo'r briodas. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pan gafodd freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho, Joseph fab Dafydd, paid â dryso mynd â Mair adre i fod yn wraig i ti, a mae'r Ysbryd Glân sydd wedi wneud iddi feichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael. Rwyt ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Digwyddodd hyn er mwyn i beth ddywedodd Duw drwy ei broffwyd ddod yn wir. Edrychwch, bydd merch ifanc sy'n oerydd yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel, sef, mae Duw gyda ni. Pan deffrodd Joseph, gwnaeth beth dywedodd angel Duw wrtho. Priododd Mair, a phan gafodd ei fab ei eni, rhoddodd yr enw Iesu iddo.